Nyob zoo txhua tus ne yom, ntawm no kuj yog 2S kuj tuaj thov xob nrog khees 400 na yom. Yim ntawd los peb saib pais na yom, cov tuaj thov xob no ces yeej cav tag nrho na, yeej hiab swb los yuav tsum loo nyob rau hauv na yom. Yog tias lub khees twg nws xav muaj pab xaus kas thiab los yog tias xav xob nyob rau qhov hnyav es kom muaj siab xob no, yog kom lub khees twg los yog tias kom tij twg nws mob siab xob no ces tuaj xob ntawm 400 los kuj dai ib yam nkaus na yom. Kuj cav pais na, 2S kuj yog tib co xaim tw loj xwb na. Yog nej pom 2S tas, yog pom kuv tij ces kuv tij ces tib co hnav khaub ncaws pluav. Saib zoo cas ne yom. Mam li saib mus seb tij twg yuav yog tij es yeej li cas na yom. Thiab kuv kuj yuav tsis los hais lus nyob rau hauv no kom kuas nyob rau hauv no na yom. Tij twg muaj li cas no los kuv mam rov qab ceeb dua na. Sawv daws saib pais na yom, ib pliag muaj li cas no los kuv mam los ceeb tom kawg ne. First blood. Kill. First blood. Triple kill. First blood. First blood. Double kill. blood. Double kill. First blood. Double kill. First blood. Triple kill. First blood. Double kill. First blood. First blood. Double kill. First blood. Double kill. First blood. Double kill. Los peb rov qab sib tham me ntsis na yom, nyob rau game sub thaib ntawm no. Thủ app no kuj yog heev tiag tiag na yom, kuj xa kuv thi khab neej tseem yuav luag swb na yom, tab mas li cas los los peb saib pais. Nhóm no kuj yog nhóm sub thaib na yom. Nhóm no kuj yog nhóm 13 na yom. No kuj yog kẹt ob pais rau ob na. Tus ntawd kuj yog ceev kawg na, tseem lug mas kẹt peb na. Au, mus tij lawm. Au, thủ app tij no kuj yog tees tshaj plaws na yom, leej twg xav xob li cas los kuj tuaj xob tau na, xob ua phooj ua ywg kom muaj ປະສົບການ xwb na.